la luna in mezzo al mare, mamma mia, si salterà, l'ora bella per danzare, chi amor non mancherà. Già la luna in mezzo al mare, mamma mia, si salterà, l'ora bella per danzare, chi amor non mancherà. Già la luna in mezzo al mare, mamma mia, si salterà, presto innanzi tondo, tondo, donne mie, venite qua, un garzondolo e giocondo a ciascuna toccherà, finché ci aprirà una stella e la luna splenderà, il più bello, la più bella, tutta tutte danzerà. Mamma mia, già la luna in mezzo al mare, mamma mia, si salterà, fringa, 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 mamma mia, si salterà, fringa, dobre spievaj, fringa, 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 mamma mia, si salterà. Gira, gira, ogni coppia cercova, già s'avanza, si ritira e alla salto tornerà. Salta, salta, gira, gira, ogni coppia cercova, già s'avanza, si ritira e alla salto tornerà. Výborný je. Già s'avanza, si ritira e alla salto tornerà. Sera, sera, con la bionda, con la bruna, ma qua e là, con la rossa ma seconda, con la smorda ferma sta. Viva il ballo tondo, tondo, sono un re, sono un bacio, il più bel piacere del mondo, la più cara voluta. Mamma mia, già la luna in mezzo al mare, mamma mia, si salterà. Fringa, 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 mamma mia, si salterà. Fringa, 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 mamma mia, si salterà. Standing ovation nastupro. No jasné, všetci stoja. To je zpěvák! Pekne vám ďakujem. Co jsi mi to udělal? To bylo hrozné, já vím. Bylo to neuvěřitelné, já se velmi omlouvám. My jsme tady už několikátý den a občas někdo přijde a dělá humor. A špatně jsem vás odhadla, velmi se omlouvám. Ale to, co jste potom předvedl, bylo tak nevídaný, že se mě chtělo brečet a utíct a běžet za váma, dávat pusu. Já to ani neřeknu, dát vám pusu. Tak běž. Nejdu, tak jo. Skvělý. Děkuju moc. Úžasný. Miroslav, vy máte neskutočný hlas, neskutočný prejav, ale pri rozhovore sme si všimli určitý problém rečový. Čo sa stalo? Čo bol ten spúšťač? Tak, no, ako ja som sa narodil, moji rodičia sa rozviedli. A keď ja som mal 5 rokov, môj otec ma prišiel navštíviť a potom už som si ho akože obľúbil. Aha. A keď on potom akože chcel odísť? Áno, odísť, ako no, že
Ja som chcel ísť akože s ním, áno. A mama mi vravela, že nie. A ja som na tvári som akože modrel. Nedostávali ste vzduch? Áno. Nedostal som vzduch. A potom akože od toho... Od toho momentu. Áno, akože... Hej, už potom ja už to mám. Je mi to veľmi, veľmi ľúto. No. A ešte jedno mi je ľúto, že mi to trvalo 39 rokov, kým som spoznal tak skvelého speváka, ako ste vy. Boli ste najlepší spevák, ktorý tu kedy bol. Přijde mi prostě, že ten Pán Bůh někdy nemá smysl pro humor, že takhle vám dá tak obrovský dar, neuvěřitelně krásný, veliký hlas a tolik vám toho veme. Kdybych to mohla změnit, tak bych to udělala, ale nemůžu. No. Děkuju, že jste přišel, moc si toho vážím, jste podle mě vítěz naší soutěže. Je veľmi vám. Ešte raz veľmi. Ďakujem. Ja neviem povedať, či ste víťaz, alebo vy nie ste víťaz našej súťaže, ale v každom prípade ste víťaz nad vlastným osudom, pretože takto rozprávať a takto spievať je fenomenálne. Je to zázrak. Je to, čo si predstavujem pod slovom zázrak. Máte od nás 3krát ano a moc děkujeme, že jste přišel. Děkujeme. Moc gratulujem. Gratuluju, bylo to skvělý. Napodobne. Ja som ťa prvých 20 sekúnd upozoril, že to na nás hráš, že to bude vlastne finta, že budeš robiť stand-up alebo niečo. Čo by si ty chcel v živote dosiahnuť? Po čom túžiš? Chcel by som byť spevákom. No, to si myslíme, že už si. Já jsem to chtěl říct, že si bohužel myslím, že tenhle sen už se ti splnil. A ty si ešte taký, ty si celkom že showman, lebo ty ako nás tam stál, ty si akože tie pusinky hore dole, ty sa tam strašne dobre cítiš, prirodzene na tom pódiu. Tak som ešte asi. Dobre, tak ti držíme palca, sme veľmi radi, že si prišiel, aj za ten tvoj príbeh, lebo to mnohých ľudí poučuje, nevieš ako. A prajeme ti, aby sa dotiahol čo najďalej. Si počul, máš výhliadky aj od porodcov, aj od divákov sú teda akože šialene vysoké, tak sa ich drž. Dobre. Gratulujeme, do skorého videnia. Ahoj. Ahoj. Tak to je teda pěkný závěr, teda to vám teda řeknu, to budu dlouho rozdechávat. Ale jak je to možný, tyjo, takovej dar neuvěřitelný a tolik mu vzali, jako ty ze zhora vtipálkové. Já jsem já nevím, vnímal zpěváka, byl jsem úplně ohromený a jenom jsem cítil, jak se chvěje židlo vedle mě. A bál jsem se na tebe podívat. Víš proč? Já jsem se na tebe bál podívat, abych se nerozbrečel taky. Říkám, nesmím se dívat na bílou, ta určitě bulí. Pojďme na panáka někam. To mi nedělejte, tyjo. Máte toho ještě víc? Takovej leh. To je jedna za život. A kde byl celou dobu schovaný? To je jedna za život. Takýto človek, že sa musel dlho rozhodovať, mu to trvalo tých 10 rokov, čo bežia talentové súťaže, aby sa prihlásil. Som sa presvedčil, že tým ľuďom sa neubližuje. To taký, že nás necháš kúkať nad palem.